Una donna in Gino Giù, sulla tumba del suo, a domandà perdone. Questa mia storiella ve la presentano gli amici della compagnia filozormatica di Valaperta, Giovanna e Domenico. Se il viale del cimitero sotto al suleone, nessun gengir, nianca un suterone, passi in dimegente con devozione e, desbies, vedi una donna in Gino Giù, sulla tumba del suo, la in un canton, che la caregna, con tanti grossi lacrimoni, roba dei törfià e le fa compassione. Te che reso, Luise, e te domandi perdone. Te laurava tutto il dè e me te davi del Lazzarone. E per i danè, te cureva sempre innanzi a indre. A ti, mai un complimento, una carezza e un basin. Ciappavi la scusa del madeco o un po' i doloreni. Dopo vè supplicà e, in pass per il perdon guadagnà, all'improvviso, lei la dubità. Se a mi me sarei a toccare, non credi che il me porò, al se sarei in ginugia sulla mia tumba, a domandare, deve sperdonare. Ma una voce dal cielo lagà in dulzio il cuore. Oh, ma se sta bene, che pina, se fa quel che se vore. Voli e camini, glorius, liber e bel, tra nu e restel. E giugia il bocci, briscula, scupa d'as e sed bel. E col vent boc, senza sempre allegher com'è San Peder. Ma proprio te, che il paradis te me fa guadagnà, sta pur lì un pezzetto, amò, che me gode fa? E dai, luisine, fami inga al mal mosto, ti, ti sei geloso. Quanto vennerò se, te quattro, de caret e de baset. E siccome se sa e sedes, che in paradis a Sarin Gioanis, faremo anche un bel ballet con tutti i angeret.